Newsbreak! Sa headlines kan mga barata sarong barangay official target kan task force kang MNWD huli sa paggamit in illegal na booster pump. Camarines Sur Police Provincial Office may mga bagong destinong pulis. Bulan kang Oktubre sa Camarines Norte pinagdeklara bilang Climate Literacy Month. Social media influencer na nananaon ng libreng ilaw sa mga bisikleta, bistuhon. Uyan mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Cristina Valenzuela. Sarong opisyal kang barangay sa syudad ni Naga ang pinagmomonitor kang Metro Water District. Hulikan padagos subuot na paggamit ng illegal booster pump. Uyan sa kuyang report. Pinagmomonitor ngunyan kang task force na pinagbilog kang Metro Naga Water District ang sarong opisyal kan barangay na subuot illegal na nagagamit ng booster pump na nakakabit sa linya kang MNWD. Susug kay MNWD spokesperson Chape de la Cruz, day ini makakasalbas sa pagmonitor kan sa indang opisina. Dapat aram subuot kan nasabing opisyal kan barangay ang dapit sa ordinansa na higot na nagbabawas sa paggamit ng illegal na booster pump. Continuous po ang paglibot kang sa tuyang task force. Igwa po kaming mga konsumidor na nagtaw ng tip about dyan sa mga booster pumps na yan. Igwa po kaming pigsususpitsaran na sarong mga opisyal kang barangay na igwang booster pump. Dahil ko na po may mentionar kung sanong barangay yan. Dahil po pinapalampas yan kang Metropolitan Naga Water District. Dawa pa ka sarong opisyal kang barangay kasi responsibilidad mo na opisyal ka kang barangay na maaraman mo ng siyudad kang Naga igwang existing na ordinansa pag-abot sa paggamit kang mga booster pump. Bako lang lokal na ordinansa kundi may national law pa kita na susundan kayan. So dahil man po kita mapautob kayan kung mayo kitang pigpapaninugan na national law or local law kang syudad. Idinagdag pa ni Mr. De La Cruz, may mga establishmento man sa sentro kang Naga ang napadarahan na ng notice for violation, hulikan paggamit kang nasabing booster pump. Alagad tulos man ining nagsunod sa tamang installation kan mga booster pump matapos ang patanid kan sa indang opisina. Kita mga darakulang establishments na yaon sa kasentro kang Naga na napadaran ta rin notice of violation. Pero very cooperative man sinda. Nagsunod sinda duman sa tamang installation kang mga booster pump. Pinaglinaw man kang MNWD na naisubot bawal ang paggamit ng booster pump. Urog na kung nakabugtak man sa naini sa mga regular na tangke para maghigop ng tubig. Alagad dai tinutugutan kang ahensya ang direktang pagtakod o pagkabit kang booster pump sa mismong linya kang MNWD. Hulit akong direkta ining nakakabit sa linya kang MNWD, may ibang konsumidores o kataid na harong ang mawawaraan maning supply ng tubig. Linawon ta po sa mga konsumidor ta. Ang booster pump po, dahil man totally pinagbabawal. Ang pinagbabawal po itong booster pump na direktang nakakonektar sa linya kang MNWD. Igwa po kitang proper diagram or proper installation kayan na ang kaipuan na higupon kang booster pump na tubig is coming from the cistern tank, bakong coming from the line of Metropolitan Naga Water District. Kasi once na naka-direct line ka, naka-direct connect ka sa line kang water district, so katahid mong harong mawawaraan pong tubig, ika nag-i-enjoy si katahid mo, mayo. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, sa 34 na pumping station kang Metro Naga Water District Office, 30 digdi ang nagagamit kang MNWD, mantang naka-standby ang apat asin pinupo na ng palinigan. Ini para masiguro na may magagamit pag-abot kang oras na magbagsak na ang level kang tubig. Sigon kay Mr. Chape de la Cruz, ang kada spring sources ngunyan kang MNWD ang luway-luway nang nagbababa, partikularmente ang spring sources kang Kalinisan. Kang bulan ni Marso, 101,380 per cubic meters ang nairehistro digdi. Alagad pag-abot kang bulan ni Abril, uminabot na lang sa 41,000 cubic meters.
Pinaglinaw man ni Mr. De La Cruz na mayo pa sa critical level ang supply kang tubig ngunyan kang MNWD. Sa ngunyan po, we have 34 pumping station. Gabos siya, sir, nagagana? Gabos po yan nagagana. Ang 30 dyan nagagana yan. So sinabi kong apat itong naka-standby. Sa ngunyan po, pigdilinigan na. Para po, pag abot kang panahon na mahiling ta na nagbabagsak, which is, kung mahiling ta po ang cubic meter, kang kada spring sources ta, nagbabagsak na talaga siya. So, by March, ang mas grabe po, ining kalinisan spring. Kasi kang Marso, naka-record kitang 101,384 cubic meter. Bumilagsak sa tulos, pag abot kang April, 41,000. So, grabe po. So binagsak nga. Kaya, pero dahil pa po siya nasa critical level. Padagos sa mga bareta, Metro Naga Water District padagos ang paghanap ng solusyon sa maluya hasta mayong bulos ng tubig sa nagkapirang barangay Kang Naga, Kamaligan, asin Gainza, Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ang Barangay Mabolo, Tabuco, Sabang, Igualdad, asin Abella sa siyudad Kang Naga, Barangay San Roque sa Kamaligan, Camarines Sur, asin Gain sa Camarines Sur, ang nakaka-eksperyensya ngunyan kang pawara-wara ng supply ng tubig. Paliwanag kang Metro Naga Water District, may mga proyekto naman subot nagigibuhon ang MNWD sa mga lugar na nagkakaigwan ng problema sa tubig. Araw kang pagbuktak ni mga bagong transmission line pon Almeda Highway, pasiring Almeda Bypass Road. Alagad hinahalat pa kang MNWD na mai-release ang pondo na gagamiton para sa nasabing proyekto. Bako man sa mayong bulos, intermittent lang ang nangyayari sa inda. May schedule lang na may tubig sinda, may oras na mayo. So actually dahil man yan, pigdinay kang water district. Ang saro pa nga ni kayan, igwa kita mga project nagigibuhon sa mga areas na yan na na-identify me na nagkakaigwang problema. Ang sarong example kayan, yan parting Mabolo, Tabuco, part of Tabuco, kasi not all barangay Tabuco na waran tubig. Mabolo, part of Tabuco, Sabang, Igualdad, Abella, San Roque, Kamaligan, part of Gainza. Igwa kaming proposed project dyan na kung saan magkakaigo kita ng paglaag ng bagong transmission line digdi sa may parting Almeda Highway going duman sa ginigibot ng Almeda Bypass Road. Na maluwas iyan, I don't know kung may Milaor yan o San Fernando ang luwas kaya. Ang problema lang, ang budget kaya na gagamitin na, iyon na to itong lulunta sa luwa na by first week of June, mabalik duman si GM para i-follow up ito. Which is may surat na ang luwa. May nahiling ng kitang dikit na liwanag. So, yun po itong gagamiton ta na kwarta para po dyan sa project na yan. Saro sa mga paagi na pinaghihiling kang MNWD, mientras mayo pa ang nasabing pondo, iyong paggamit muna ka mga natapos na pakarahayo na pumping station, asin si mga bagong pumping station na naipatugdok. Ang saro pong opsyon na sa mo yung paghihiling itong mga pumping stations na tarapos na. 100% completed na po ang well development. Worst comes to worst, ining-initang ini, mapipiratan po kaming gamiton sa mga bago na mga pumping stations. Kahit naka-makeshift lang ang control panel may mga tent lang para sa yung mga operators. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa ibang bareta, bulan kang Oktubre sa Camarines Norte, pinagdeklara bilang Climate Literacy Month. Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. Pigdeklara kan probinsya kan Camarines Norte ang bulan in Oktubre bilang Climate Literacy Month. Ini makalihisang pagpasar kan Climate Literacy Ordinance na pigtutulod kan Camarines Norte Green Covenant Network asin Reboot Philippines sa tabang kan mga duty bearers asin iba pang stakeholders sa sangguniang panlalawigan. Ang ordinansa nagmamawot na urog pang mapakusog ang climate resilience sa Camarines Norte sa paagi nin pagpahiwas kan kaaraman manungod sa klima, kapalibutan,
pag-andam sa kalamidad asin mga gawi sa dagos-dagos na pag-uswag sa mga komunidad. Noong nakaraang taon din, pinirmahan natin yung Green Covenant, no? Kasama ang mga duty bearers at rights holders. Dito rin yon sa Carilion Hall, sa taas rin yon. And now, unti-unti na nating binubuo o sinasakatuparan, no? Yung Green Covenant. Uunahin natin sa pamamagitan nitong Climate Literacy Ordinance. So ayun, nagkaroon ng Green Covenant, inilabi natin yung Climate Literacy Ordinance bilang isa sa mga demands, no, noong Green Covenant na naipasa siya, at eto na tayo ngayon. Ginagawa na natin yung policy forum para ipakita yung salient features, no, ng Climate Literacy Ordinance, kasabay na rin syempre yung signing of Memorandum of Understanding para maipatupad, no, yung Climate Literacy Ordinance na dito sa Camarines Norte. Sa nasabing ordinansa, piglalauman na magkakaigwan in Provincial Climate Literacy Steering Committee na iyo ang primerong responsable sa pagplano asin pag-implementar kan Climate Literacy Month. Kasabay kaini ang pag-inganyar kan gobyerno probinsyal kan Cam Norte sa saindang mga LGU, government offices, siring man sa mga academic institutions, youth and civil society organizations na magpartisipar sa taunan na pagrumdum. Yung climate literacy ordinance na yun, para ipakita nating awareness na kailangan na ang pagtutulungan ng lahat ng sectors para mapangalagaan natin ang ating kapaligiran, lalo na doon sa particularly sa climate, dahil alam natin na yung climate change ngayon is no longer a word. It is now a reality. Kan Mayo 27 sa paagi nin sarong Memorandum of Understanding, pigselyuhan ang pagtarabangan kan gobyerno probinsyal asin manlain-lain na sektor sa Cam Norte, arog kan Schools Division Office, higher education institutions, Diocese of Daet, Ministry on Ecology asin ang Socio-Pastoral Action Center Foundation kan Daet Incorporated. Nagkaigwa man in policy forum na inantenderan kan mga youth organizations, arog kan 4-H Club, Red Cross Youth, ASEAN Green Generation Alliance, mga observers halay sa Indonesia, Cambodia, asin iba pa. Para sa GNN TV 48 Naga, Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Padagos ang pag-arabotan kan mga bagong assign na pulis sa Camarines Sur Police Provincial Office na pinagdedestino man sa Municipal Police Station na kulang sa personahe o kaya sa mobile group kan PNP Camarines Sur. Kan nakalihis na aldaw, may bagong destino sa Camarines Sur PNP halit sa PNP Regional Command 5. Patuloy lang naman yung dagdag ng personnel sa atin galing sa regional headquarters. And yung huli ay 10. At ayun, agad naman natin silang dinideploy dun sa mga stations na kulang talaga ng personnel, and lalong-lalo na sa mobile force. Sa ibang police report, 2 oras nagkondusir kasuudma ng interagency checkpoint as in simultaneous oplansita ang Naga City Police Office sa may parteng Kiburak Drive, Bagong Bayan Sur, Syudad ni Naga. Ang operasyon nagpuon kasuudmang alas 4 ning hapon hasta alas 6 ting banggi. Sigon kay Police Captain Daisy Angeles, obheto kang nasabing weekly checkpoint, enot mabawasan ang insidente ng road crash, mabawasan man si mga nagagamit ng motorsiklo na dairehistrado asin mayong driver's license, asin madakop si mga personang may warrant of arrest sakaling mag-agi ini sa nakalatag na checkpoint kang PNP. Ang interagency checkpoint and simultaneous oplansita, weekly ta na hindi ginigibo. So, ang purpose kaniyo, syempre, inot na inot para mabawasan itong mga aksidente na nangyayari sa tinampo, mabawasan itong mga nagagamit ng mga motorsiklo or mga vehicle na they register, mayong lisensya para sa mga driver. So, mababawasan ang satuyang aksidente na nangyayari sa digdi sa Naga City. So, sarap padigdiyo sa purpose kang sa moyang operation na ni, katabang ang ibang unit, ibang national agency, itong para madako kung sakaling may mga sa warrant, may mga warrant. So, ito ang purpose kang sa moyang operation.
Mientras tanto, sa assessment kang Naga City Police Office, ang seresimana na paglatag ng checkpoint kang PNP Naga sa palibot kang syudad ang nakatabang na maray sa pagbawas kang road crash ngunya na bakasyon. Saro ini sa nakakatabang ang samuyang operasyon ng sa Plansita and checkpoint para mabawasan. Sa ibang barata, padagos na nakakakuha ng atensyon sa publiko ang simple alagad makabuluhan na content kang influencer na si Miss Powatino. Inian pagtaon libreng ilaw sa mga nagbebisikleta na sa iyang naagihan. Bisto niya to siya sa sakuyang special report. Kung nakatutok ka sa social media, siguro naagihan mo na o nadalan ang manlailay na estilo kasatuyang mga influencer. May nagluluto, may comedy, may pamanihan asin iba pa. Alagad mas nakakuha sa muya ng atensyon ang sarong influencer na ang katuyuhan mairayo sa peligro ang mga nagbibisikleta kun banggi. Ini sa paagi kan pagtaon niya ng ilaw sa mga bisikleta. Siya si Ma'am Powatino na taga-Kanakman, Camarines Sur, asin nagtatrabaho sa sarong klinik digdi sa syudad ng Naga. Gamit niya ang sayang scooter sa paglaog asin pagpuli. Digdi naman niya isinasabay ang pagtaon ng ilaw sa mga naagihan o nakakasabay sa tinampo na mga nagbabike na mayong ilaw. Paano nag-start ini? Unplanned po talaga. Kasi trip ko lang mag-ride to work, going from home to work. Si pag-vlog po talaga, mayo to sa plano ko. As in, mayo. Then, suddenly, for the past 3 months na balik-balik ako sa harong, patrabaho, pero may pa akong may naiiling na mga bikes na mayo talagang ilaw. So, yun po. Hinapot ko si Agum, what if taonan ko ning lights ining mga bike na mayong ilaw, talagang ang iba talagang mode of transportation lang talaga ninda ito. Then suddenly nagbakal ako muna tulong sets of lights. Then dahil ko po inaasahan talaga na ma-viral ito. And suddenly may mga strangers na nag-reach out sa ako, mga anonymous donors po na gusto mag-help para maipadagos po ining advocacy na ini. Huli kan sa iyang marhay na obheto, dakol naman subuot ang nagtatabang sa iya para maipadagos ang pagtaon ng ilaw sa bisikleta. Dahil masubuot niya inaasahan na may magka-interes sa iyang pinagigibo. Actually, dakulon na po sinda, mga anonymous donors, sarong food vlogger si Kathleen May and si Vespa Club of Kamsur, saro pong grupo ning motor igdi sa Kamsur, nagtao po ning sets of lights. May mga nagbibisikleta o padyak man subuot ang gustong magbugtak ng ilaw. Alagad huli tamayo pasubot na titipo na pambakal, kaya tios mo ng mayong ilaw ang sa indang mga bisikleta. Bakulang bikes po, mga pedicabs, lalo na po sir si mga nangangalakal. Tapos grabing grateful po, kumbaga. Mga parapadyak, arog po kayan. Ang iba po nagpapadyak ning hagangaya tapos banggi, mga ngalakal, arog po kayan. Magayon po yan, magayon niya na ideya, magayon niya na tabang po sa tuyang mga motorista na minsan nalilingawan, mayo pa lang silang, may diferensya na si ilaw nila. And hopefully, pati dyan sa mga nagja-jogging o nag-exercise na may mga protection sa indang lawas o may mga personal items na linalaag para maispatan tulos ka mga motorista. Si iba dyan nag-aaragi sa tinampo, nag-jogging halimbawa,
siguro magayon man yan na maka-provide man sa mga arugyan. But of course, magayon yan na tabang, lalo na sa tuya, mga PUV vehicles na nagkakarayod yung mga mga low income na nagpapasada na minsan talaga dahil sa kakulungan kan sa indang kita nalilingawan na ninda or napapasipara na ito pala may diferensya na o kulang sinda sa ilaw. So salamat po sa tuyang influencer na ni na nagtataoning tabang sa tuyang mga motorista. Hulit na perming nasa tinampo si Ma'am Fowa gamit ang sa iyang electric scooter, simple sa naman ang sa iyang mensahe sa mga nakakasabay sa tinampo. Sa gabos po, respect one another, magbigayan, aro po kayan, kung nailing ta po sa ibang lugar, grabe ang road rage. So bale, yun po, maging ang temp sa payo. And yun po, gabos po dawa gas na vehicles, electric vehicles, sana po magrespetohan po. Ate, gusto mong ilaw? Ay, Kuya Mervin, ingat. Nice one. Hello. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Special Report. Iyan ang mga bidang baratang nakalap kan was pinakusog na puwersa kang GNN TV 38 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang sambuyang official Facebook page, GNN TV 38 Naga. Padagos kaming mahatod din mabaretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV 38 Naga. Para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida Andicolano, maski aldaw ning Sabado. Ako po si Cristina Valenzuela, asin ini ang GNN TV 38 Naga Newsbreak Weekend. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolano dreams to international horizons, NCF is where everyone belongs. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future.
Document ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner.